Delegasaun nasaun CPLP husi Angola no Mosambike, ohin loron la konsege to'o mai Timor-Leste, tanba iha failansu tékniku ba aviaun ne'ebé tula delegasaun ne'e. Informasaun ne'e hato'o husi Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, ba jornalista sira, hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru, kuarta ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Tuir ajenda ne'ebé iha, loloos delegasaun husi nasaun rua ne'e to'o ona Timor-Leste iha oras meiudia ne'e, maibé la konsege, tanba akontese failansu tékniku iha aviaun ne'ebé tula delegasaun ne'e, nune'e sira deside fila fali. Ita informasaun ne'ebé maka husi Angola ne'ebé ha'u presiza atu transmite ba públiku, liuliu husi ita-boot sira. Loloos ne'e ohin iha delegasaun husi Áfrika, Angola ho Mosambike to'o iha ne'e, meiudia. Mas infelizmente labele to'o, tanba horikalan sira sai husi Angola, mai to'o iha dalan klaran, hetan avariasaun aviaun. Aviaun iha gangguan téknika, depois pilotu foti desizaun sira tenke fila fali ba Luanda, ba kapitál Angola. Entaun, ohin delegasaun sira to'o hotu, só aban mak Portugal mak to'o. Entaun, dala país sira husi Áfrika nian, sira sei muda fali sira-nia voo, sira-nia oráriu hotu, mais ou menos entre dia 18 mak sei foin to'o fali. Entaun, agora daudaun, husi kada país ida kontaktu ba kompañia aéreu Dili ka, ou aéreu Citilink, sé mak halo mudansa ba sira-nia bilhete. Em termos hanesan prezidente ba interministeriál no komisaun nian, ha'u buka maneira oinsá atu halo kontaktu ho aéreu Dili, ho Citilink, para bele fasilita, karik iha buat ruma atu halo tanba ka atu halo mudansa bilhete, sira bele fasilita, tanba kestaun la'ós tanba sira mak sengaja ka terlambat, maibé tanba aviaun ne'ebé lori sira hetan problema tékniku. Entaun, ita bele dehan katak aban só país Portugal maka sei to'o iha ne'e, ho país balu tan, ho país, mas tanba aviaun Angola labele konsege, entaun sira hotu sei mai fali iha dia 18. Konforme informasaun ne'ebé mak ha'u hetan husi Angola. Tanba aviaun. Silakan ohin loron sira to'o tiha. Ohin meiudia ne'e kan sira to'o, maibé tanba Angola nia aviaun sira semo mai to'o iha dalan klaran. No membru nonu governu ne'e sei buka meius hotu, oinsá mak bele kontaktu aéreu Dili ho Citilink, hodi bele fasilita sira, karik halo mudansa ruma ba bilhete ka tikete. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.